Herzlich willkommen, mein Name ist Matthias Theis. Muy bienvenido, él es Matías Theis. Ich bin Gemeindeleiter hier in Zürich Yo soy el líder principal aquí en Zurich und ich heiße dich herzlich willkommen zu einem Ausschnitt aus dem Latino-Gottesdienst. y te doy la bienvenida a este culto latino. Wir hoffen, dass diese Message ein Segen für dich ist Esperamos que este mensaje sea de bendición para tu vida, und du Gott besser kennenlernst que tú puedas conocer mejor a Dios und im Glauben gestärkt wirst. y puedas crecer en tu fe. Y bueno, en esta tarde también le damos la bienvenida a todos los que nos están viendo en sus hogares, en el Zurich Lounge. Und wir heißen auch alle recht herzlich willkommen, die uns sehen, zu Hause oder in der Zürich Lounge. Todos los aquí presentes, All diejenigen, die da sind. y creemos que Dios tiene una palabra específica preparada para nuestras vidas. Und wir glauben ganz fest, dass Gott etwas Spezielles hat, ein spezielles Wort für dein Leben. Estamos en esta nueva serie que se llama Buenas Noticias. Wir haben eine neue Serie begonnen, das heißt Gute Nachrichten. ¿Cuántos quieren escuchar buenas Wie noticias? viele möchten gute Nachrichten Amén, hören? amén. El Evangelio siempre tiene buenas noticias. Das Evangelium ist immer eine gute Nachricht. Jesús vino para traernos esa esperanza, esa vida. Jesus ist gekommen, um uns diese Hoffnung zu geben, dieses Leben. Y el título de esta tarde, Jesús vino para que encontremos esa libertad que Él nos trajo. Und der Titel heute Abend ist, Jesus ist gekommen, um uns Freiheit zu bringen. Hoy como nunca el mundo grita por libertad. Heute so wie nie zuvor schreit die ganze Welt nach Freiheit. Alrededor del mundo vemos las manifestaciones pidiendo libertad. Die ganze Welt sieht man diese Demos, wo Menschen schreien für Freiheit. Queremos libertad, que quiten las medidas. Wir möchten Freiheit, sie sollen die Beschränkungen aufheben. La semana pasada hubo también una demostración de las mujeres en toda Suiza reclamando derechos y libertades. Und letzte Woche hat es auch eine Demo gegeben von Frauen hier in der Schweiz und sie haben für ihre Rechte gekämpft. Con razón o sin razón, Mit Recht oder nicht. ellos lo que no saben, lo que ellos necesitan es otra libertad. Was sie nicht wissen, ist, dass das nicht die Freiheit ist, die wahre Freiheit. Es gibt eine andere Y esa Freiheit. libertad que sucede aquí en el corazón, en nuestro interior, Und das ist die Freiheit, die im Herzen stattfindet. es la libertad que vino Jesús a traernos. Und das ist die Freiheit, die Jesus gekommen ist, um Una uns zu bringen. libertad que no depende de las situaciones, de las dificultades o lo que sucede a nuestro alrededor. Eine Freiheit, die nicht abhängig ist von Umständen oder von dem, was geschieht. Jesús vino a conquistar esa libertad Jesus ist gekommen und hat diese Freiheit für uns erobert, para que tú y yo podamos ser libres emocionalmente, moralmente y espiritualmente. damit du und ich frei sein können, mit dem Körper, mit dem Geist und auch mit dem Fleisch. Espiritualmente, amén. Ja, das habe ich gesagt. Dile a la persona a tu lado, Jesús te hizo libre. Sag zu deinem Nachbarn, Jesus hat dich frei gemacht. Y nunca nos vamos a cansar de hablar de esta libertad. Und wir werden nie müde werden, über diese Freiheit zu sprechen. Cuando vemos la vida de Jesús, Wenn wir das Leben von Jesus anschauen, vemos que cuando Él enseñaba, a Él lo movía una compasión, un amor por las personas que estaban cautivas. dann sehen wir, dass eine spezielle Leidenschaft hatte für Menschen, die unterdrückt sind. Personas que estaban quebrantadas, personas que estaban en dolor. Menschen, die zerbrochen waren, Menschen, die mit Schmerzen waren. Y aquí en Lucas capítulo 4, versículo 18, leemos este pasaje, sermón, donde Jesús comenzó su ministerio. Und wir sehen hier in Lukas 4,18 diesen Vers, wo Jesus eigentlich seinen Dienst begonnen hat. Y dice, el Espíritu del Señor está sobre mí. Me ha ungido para proclamar buenas noticias a los pobres. Me ha enviado a proclamar libertad a los cautivos. Otra versión dice libertad a los quebrantados de corazón. Dar vista a los ciegos, a poner en libertad a los oprimidos y a proclamar el año de la buena voluntad del Señor.
Der Geist des Herrn, er ruht auf mir, denn er hat mich gesalbt, um den Armen die gute Botschaft zu verkünden. Er hat mich gesandt, den Gefangenen zu verkünden, dass sie frei sind, Blinden, dass sie sehen werden, Unterdrückten, dass sie befreit werden und dass die Zeit der Gnade des Herrn gekommen ist. Jesús vino a proclamar un nuevo tiempo, un tiempo de gracia. Jesus ist gekommen und er hat eine neue Zeit verkündigt, eine Zeit der Gnade. Jesús vino a proclamar un tiempo nuevo de restauración. Und er ist gekommen, um eine neue Zeit der Wiederherstellung zu Y ese predigen. mensaje sigue vigente el día de hoy. Und diese Botschaft ist immer noch aktuell. Y vemos que sobre Jesús dice, el Espíritu de Dios está sobre mí. Und wir sehen, dass Jesus gesagt hat, der Geist Gottes, er ist auf mir. El Espíritu Santo estaba sobre él sin medida. Der Heilige Geist, der war über Jesus ohne Maß. ¿Para qué? Für was? Para desatar las cadenas de impiedad, yugos de ataduras. Um die Ketten zu zerbrechen von den Unterdrückten. Para que cadenas sean rotas donde personas estaban esclavas y oprimidas. Damit die Ketten gesprengt werden für alle, die Sklaven der Sünde waren. Y esto sucedía solamente a través del poder de la unción que reposaba sobre Jesús. Und das war nur möglich durch die Kraft der Salbung, die auf Jesus lag. Por eso le enfatiza tanto el Espíritu de Dios está sobre mí. Darum hat er so stark immer wieder betont, der Geist des Herrn, er ist auf mir. Cuando vemos la palabra cautivos, lo que significa en griego, Und wenn wir sehen, welches Wort in Griechisch benutzt wurde für Sklaven, dice aikmalatos, que significa alguien que le han quitado la libertad o un prisionero de guerra. dieses Wort bedeutet jemand, dem man die Freiheit weggenommen hat oder ein Kriegsgefangener. Los judíos sabían muy bien lo que significaba ser cautivos, ser prisioneros. Die Juden damals, sie haben ganz genau gewusst, was es bedeutet, dass man unterdrückt ist. Ellos habían estado 400 años en el cautiverio en Egipto. Sie waren während 400 Jahren in der Sklaverei gewesen in Ägypten. Ellos habían estado 70 años en el cautiverio de Babilonia. Sie waren 70 Jahre in der Gefangenschaft in Babylon. Y ahora estaban de vuelta en Israel, en su país. Und jetzt waren sie zurück in ihrem eigenen Land. Y Jesús les vuelve a recordar. Dice, ustedes estaban esclavos, pero yo vine a traerles una nueva libertad. Und Jesus hat sie daran erinnert, ihr wart Sklaven, aber ich bin gekommen und ich bringe euch neue Freiheit. Es una libertad que va mucho más allá de lo exterior. Es ist eine Freiheit, die viel mehr ist als das Äußere. Es la libertad interior, en el alma, en el corazón. Eine Freiheit, die wirklich vom Herzen kommt, von innen nach außen. ¿Cuántos saben que podemos estar muy libres exteriormente, pero interiormente atados y esclavos? Wie viele wissen, dass wir können gegen außen frei aussehen, aber innen sind wir völlig unterdrückt. Y vemos a Jesús transmitiendo su amor, su compasión. Und wir sehen, dass Jesus seine Liebe und sein Mitleid, sein Erbarmen weitergegeben hat. Cuando él una vez sanó a un paralítico, Als er einen Gelähmten geheilt hat, lo primero que le dijo, tus pecados te son perdonados. das Erste, was er zu ihm gesagt hat, ist, deine Sünden sind dir vergeben. Que esa persona era libre de toda culpa, de pecado. Das heißt, diese Person war jetzt frei von aller Schuld. Yo aquí encontré una definición de lo que es el pecado. Und ich habe hier eine Definition gefunden, was bedeutet Sünde. Dice, el pecado es construir nuestra identidad o la autoestima, la felicidad en cualquier cosa que no sea Dios. Sünde ist das Gründen der eigenen Identität oder des Selbstwerts oder des Glücklichseins auf irgendetwas anderes als auf Gott. Muchas veces pensamos, bueno, pecado es fornicar, robar, matar. Oft denken wir, Sünde, das ist, wenn wir Ehebruch begehen oder wenn wir jemanden umbringen oder wenn wir stehlen. Pero pecado es ignorar a Dios, es ignorar lo que Jesús hizo por nosotros en la cruz del Aber Calvario. Sünde ist, dass wir Gott ignorieren, dass wir einfach verachten, was Jesus getan hat. Y quizás tú dices, bueno, pastor, tengo 20 años de cristianos, ¿qué me vienes a hablar de libertad? Yo soy libre. Und vielleicht sagst du jetzt, aber hey, ich bin 20 Jahre schon Christ. Ich bin frei. No engaño a nadie, no miento. Ich betrüge niemanden, ich lüge nicht. Pero hay muchas modalidades, hábitos en nuestras vidas que nos tienen atados. Aber es gibt viele Gewohnheiten, die wir haben in unserem Leben, die uns trotzdem unterdrücken.
Pueden ser cosas, pueden ser personas que nosotros hemos puesto en lugar de Dios y eso es pecado delante del Señor. Dies können Dinge sein oder Personen, die wir höher achten als Gott und das ist Sünde. Dios quiere que disfrutemos todas las cosas. Gott möchte, dass wir genießen alles, was uns schenkt. Pero a veces cuando ponemos nosotros una carrera, un hobby o quizás alguien de nuestra familia, una esposa o un hijo, Aber manchmal ist es so, dass wir eine Karriere, ein Hobby oder jemanden aus der Familie, das kann ein Ehepartner sein oder ein Kind, en el lugar de Dios, und wir stellen sie an den Platz Gottes estamos pecando. und dann sündigen wir. Yo me acuerdo, doy gracias al Señor por mi madre. Und ich danke Gott von Herzen für meine Mutter. Ella nos enseñó, por ejemplo, que el domingo es el día del Señor. Und sie hat uns ein Beispiel gegeben und sie hat gesagt, der Sonntag, das ist der Tag des Herrn. Y en Argentina hay muchos días de sol Und in Argentinien gibt es viele, viele Sonnentage y los veranos son hermosos. und die Sommer sind lang. Pero decía, el domingo es día del Señor. Aber der Sonntag ist der Tag des Herrn. Puede ser que algún otro domingo que faltes a la iglesia, ok, Es kann sein, dass du einmal irgendwann nicht in die Gemeinde gehst, pero no podemos hacerlo de costumbre y empezamos a quitar la prioridad el día de ir a la casa del Señor. aber es soll nicht Gewohnheit werden, dass wir nicht mehr in das Haus Gottes gehen. Y cuando menos nos damos cuenta nos vamos alejando y Dios ya cada vez tiene menos la prioridad que Él espera de cada uno de nosotros si le decimos Señor que tenga que tener. Und wenn wir Gott da nicht zur Priorität machen, dann merken wir es gar nicht, aber wir weichen immer mehr von Gott ab und es wird dann immer schwieriger, dass die Priorität wird in unserem Como Leben. padres, con nuestro ejemplo, le damos a los niños qué grado de prioridad tiene Dios, Jesús, en nuestras vidas. Als Eltern sind wir auch Vorbilder für unsere Kinder und wir zeigen ihnen mit unserem eigenen Leben, welchen Grad von Wichtigkeit das Gott hat. Son a veces las relaciones más importantes que estar en comunión con Dios o con los hermanos. Und das ist manchmal die wichtigste Beziehung, wirklich mit Gott in dieser Beziehung zu sein oder mit den Geschwistern. Y a veces estamos exactamente en esa lucha espiritual. Und wir sind in diesem geistlichen Kampf. ¿Y qué sucede cuando Jesús deja de ser el centro de nuestras vidas? Und was geschieht jetzt, wenn Jesus nicht mehr das Zentrum unseres Lebens ist? Empezamos a correr atrás de otras cosas que Dios no nos ha pedido. Dann rennen wir unbewusst anderen Dingen nach, die Gott uns gar nicht von uns verlangt hat. Obsesionados quizás por una carrera, por estar con una persona. Und dann sind wir völlig begeistert oder verzaubert von einer Karriere oder von einer Person. Y empezamos a estar esclavizados. Und wir beginnen, Sklaven zu werden. Y ahí vienen todos los problemas. Und dann gibt es Probleme. Ahí ya no podemos vivir esa victoria sobre el pecado. Und plötzlich haben wir keinen Sieg mehr über die Sünde. El segundo punto que vemos que Jesús nos vino a mostrar nuestra condición espiritual. Der zweite Punkt, den Jesus uns gezeigt hat, ist unser geistlicher Zustand. Y Él no lo viene a hacer como para exponernos, Und ist nicht gekommen, uns bloßzustellen, sino porque Él nos ama. sondern weil uns liebt. Porque Él quiere que tú y yo seamos libres. Weil möchte, dass du und ich, dass wir frei werden. Que tú y yo vivamos en esa libertad total que Él conquistó en la cruz por nosotros. Und dass wir wirklich in dieser totalen Freiheit leben können, die erworben hat am Kreuz. Y aquí vemos una situación donde se encuentra Jesús con un grupo de judíos que habían entregado sus vidas, que habían creído en Jesús. Und da sehen wir eine Situation, wo Jesus mit einer Gruppe von Juden war, die glaubten an ihn. Dice, entonces Jesús dijo a los judíos que habían creído en Él, si ustedes permanecen en mí, en mi palabra, serán verdaderamente mis discípulos y conocerán la verdad y la verdad los hará libres. Aber Jesus sagte zu den Menschen, die an ihn glaubten, wenn ihr euch nach meinen Worten richten, seid ihr wirklich meine Jünger. Ihr werdet die Wahrheit erkennen und die Wahrheit wird euch frei machen. Permanecer, dice. Und wir sollen in ihm bleiben. Significa la palabra permanecer, estar en una comunión constante.
Bleiben bedeutet, dass wir eine Beziehung haben, die konstant ist. Es estar obedeciendo la palabra de Dios. Und das bedeutet auch, dass wir gehorsam sind dem Wort Gottes. Es estar subordinado o gobernado por la palabra. Und es heißt, dass wir uns dem Wort unterordnen und dass wir uns bestimmen lassen vom Wort. Y muchas veces los domingos decimos, amén, pastor, gloria a Dios, así es, Und, predique. und so oft sagen wir am Sonntag in der Gemeinde, Amen, Halleluja. Yo So sei también lo es. digo, amén. Und das ist gut. Pero muchas veces nos olvidamos y salimos de las puertas y dejamos de obedecer la palabra de Dios. Aber es geschieht leider sehr oft, dass wir zur Tür rausgehen und vergessen, was wir Amen gesagt Y haben. Jesús dice, si permaneces en su palabra, Und Jesus sagt, wenn du bleibst in seinem Wort, si yo permanezco en su palabra, wenn ich bleibe in seinem Wort, eso me va a traer libertad. dann wird mir das Voy persönlich Freiheit a ser bringen. libre en cada área de mi vida. Und dann kann ich frei werden in jedem Bereich meines Lebens. Romanos 8:2 dice, porque la ley del Espíritu de vida en Cristo Jesús me ha librado de la ley del pecado y de la muerte. Römer 8,2 sagt, denn das Gesetz des Geistes des Lebens in Christus Jesus hat mich befreit vom Gesetz der Sünde und des Todes. El Espíritu de vida es la palabra de Dios morando o viviendo en nuestras vidas. Der Geist des Lebens, das ist der Geist Gottes, der in uns regiert. Y el Espíritu de Dios es el que ha vencido al espíritu de la ley a la ley del pecado. Und der Geist Gottes, hat besiegt den Geist des Todes und der Sünde. Y continuamos leyendo cuál fue la respuesta de los judíos a Jesús. Und dann sehen wir, was haben diese Juden dann zu Jesus gesagt? Dice, le respondieron, nosotros somos descendientes de Abraham y jamás hemos sido esclavos de nadie. ¿Cómo puedes decir, ustedes serán libres? Jesús les respondió, de cierto les digo, que todo aquel que comete pecado, esclavo es del pecado. Y el esclavo no se queda en la casa para siempre, el hijo sí se queda para siempre. Wir sind doch Nachkommen Abrahams, haben sie gesagt. Wir sind nie Sklaven von irgendjemand gewesen. Was redest du dann von Freimachen? Was meinst du damit? Und Jesus erwiderte, ich versichere euch, jeder, der sündigt, ist ein Sklave der Sünde. Ein Sklave ist kein Familienmitglied. Ein Sohn dagegen gehört für immer zur Familie. Nur dann, wenn der Sohn euch frei macht, seid ihr wirklich frei. Los judíos se jactaban, y eso era su orgullo, Die Juden waren stolz darauf, que ellos eran descendientes de Sara, la libre, y no de Agar, la esclava. dass sie Söhne waren oder Nachkommen waren von Sarah, der freien Frau, und nicht von Hagar, der Sklavin. Agar era la esclava ¿se acuerdan? De Abraham. Hagar war die Sklavin von Abraham. Pero ellos se habían enfocado solamente a la descendencia carnal, humana. Aber sie haben nur auf die menschliche, fleischliche Herkunft geschaut. Y ellos no habían visto el área espiritual. Und sie haben vergessen, auf das Geistliche zu schauen. Y Jesús le está hablando, no, yo le estoy trayendo una nueva libertad, pero espiritual. Und Jesus hat gesagt, nein, ich bin gekommen, um euch eine neue Freiheit zu geben, und das ist die geistliche Y esa Freiheit. libertad ustedes la reciben a través de la fe de Abraham, pero a través de la fe en mí, ustedes van a ser totalmente libres. Und ihr bekommt diese Freiheit, und wenn ihr im Glauben auf mich baut, dann seid ihr wirklich frei. Y muchas veces nosotros también nos autojustificamos. No, yo sé, ya soy libre. Und manchmal sind wir auch selbstgerecht und wir sagen, ich bin schon frei. Pero la palabra nos exhorta a que podamos permanecer en el Espíritu y vamos a poder vivir y crecer en esa libertad que Dios nos ha dado. Aber das Wort ermahnt uns, dass wir wirklich bleiben in diesem Geist, und dann können wir auch leben in dieser Freiheit, die Gott uns gibt. Algunos también usan la libertad. Pablo nos exhorta a no abusar de la libertad que Jesús nos ha dado. Und Paulus hat den Christen oder auch uns gesagt, wir sollen die Freiheit nicht missbrauchen. En Gálatas dice, hermanos, ustedes han sido llamados a la libertad, solo que no usen la libertad como pretexto para pecar.
Más bien, sírvanse los unos a los otros por amor. Denn ihr seid zur Freiheit berufen, Brüder. Nur macht die Freiheit nicht zu einem Vorwand für das Fleisch, sondern dient einander durch die Liebe. Muchos dicen, bueno, Jesús me perdona, Andrea. Viele sagen, Amos, Jesus hat mir vergeben. Jesús es amor, Jesús es gracia. Er ist so lieb, er ist so gnädig. Me voy al disco, Ich gehe in die Disco me voy a fumar uno, no me ve nadie. und wenn mich niemand sieht, dann rauche ich. Dejamos lugar a la carne. Und wir lassen dem Fleisch freien Raum. Y eso es libertinaje. Und das bedeutet dann, Libertinaje. Bueno, ja, eine falsche Freiheit. es abusar de la libertad. Ja, die Freiheit zu missbrauchen. Es gibt kein spezielles Wort. Ok. Y eso exactamente lo mal entendemos. Und das verstehen wir falsch. Pero acá nos habla el apóstol Pablo y nos dice, Aber hier sagt uns der Apostel Paulus, ustedes han sido a la libertad para que permanezcan en esa libertad. ihr seid gerufen zur Freiheit und ihr müsst in dieser Freiheit bleiben. Sino más bien usen esa libertad Aber wenn du jetzt diese Freiheit brauchst, para amarse unos a los otros, du sollst diese Freiheit brauchen, um den Nächsten zu para lieben, exhortarnos unos a otros, um uns gemeinsam zu ermahnen, en amor para motivarnos mutuamente. um uns in Liebe zu ermahnen und zu motivieren, weiterzugehen. Y eso es la libertad a que Dios nos ama. Und das ist die Freiheit, die Gott uns gerufen hat. Volviendo al versículo anterior, Ich möchte noch einmal zum Vers von vorher zurückkehren. donde Jesús dice que el esclavo no va a permanecer en la casa. Da heißt es, der Sklave, er gehört nicht ins Haus. El que comete pecado no va a permanecer, Derjenige, der Sünde begeht, er kann nicht bleiben, pero sí el hijo. aber der Sohn schon. Él no estaba diciendo en otras palabras, ustedes son hijos de Dios. Er hat mit anderen Worten gesagt, ihr seid Kinder Gottes, No necesitan vivir en pecado, ihr müsst nicht mehr in Sünde leben, porque yo voy a morir en la cruz por ustedes. denn ich werde dann am Kreuz sterben für euch. Porque solo los hijos que están en casa son hijos libres para vivir con Dios. Denn nur die Kinder, die im Haus des Vaters sind, sie sind frei, Gott zu dienen. Y esta es una exhortación a Und nosotros. das ist eine Ermahnung auch für uns. Para que nosotros digamos, Señor, ¿en qué área quizás estoy esclavo de ciertas cosas que no te agradan? Dass wir uns einfach auch prüfen können und dass wir sagen können, Herr, zeig mir, wo bin ich vielleicht gebunden und was gefällt dir nicht in mir. Quizás sean actitudes de ira, Vielleicht gibt es Haltungen des Zorns, quizás sea algún pecado escondido de años. vielleicht gibt es eine Sünde, die du versteckst seit Jahren. O que tú quieres ser libre, pero tú no puedes ser libre. Oder du möchtest frei sein, aber du kannst es einfach nicht. Jesús te dice en esta tarde, Und Jesus sagt dir heute hoy es la Abend, noche, hoy es tu día para que seas libre y entregas toda atadura, toda cautividad a Jesús. heute ist dein Abend, damit du frei werden kannst und damit du wirklich jedes Joch zerbrochen wird im Namen Jesu. Hoy es el día de salvación. Heute ist der Tag der Rettung. Hoy es el día de gracia. Heute ist der Tag der Gnade. Y tú no puedes ir sin ninguna culpa, con la cabeza en alto, sabiendo que Dios te perdonó todos tus pecados. Und du musst nicht deinen Kopf unten halten, sondern du darfst wissen, Jesus Amen. hat dir vergeben. Amen. Que Satanás no pueda tener ningún lugar abierto para acusarte. Und der Feind soll keine offene Türe mehr haben, um dich anzuklagen. Porque tú y yo ya hemos confesado todos nuestros pecados a Jesús. Denn du und ich, wir haben schon all unsere Sünden bekannt vor Jesus. En esa libertad de Cristo quiere Jesús que tú y yo podamos vivir. In dieser Freiheit von Jesus möchte Gott wirklich, dass wir laufen. Jesús es tu libertad. Jesus ist deine Freiheit. Dile otra vez a la persona, Jesús es tu libertad. Sag zu deinem Nachbarn, Jesus Amen. ist deine Freiheit. Amen. Tercer punto que vemos, Jesús abrió un camino a nuestra libertad. Und der dritte Punkt ist, Jesus hat einen Weg gemacht, damit wir frei sein können. Él no solamente dice que Él es la libertad, Er sagt nicht nur, ich bin die Freiheit. no solamente nos muestra nuestra condición,
Er zeigt uns nicht nur, wie wir sind cómo está nuestro corazón, oder der Zustand unseres Herzens, sino que ahora nos muestra el camino como tú y yo podemos ser libres en cada área de nuestra vida. sondern er gibt uns auch klare Anweisungen, einen Weg, wie wir frei sein können in jedem Bereich unseres ¿Cuántos lo Lebens. quieren saber? Wie viele möchten das Amén. Yo lo wissen? quiero primero, lo necesitamos todos. Wir brauchen das alle. Porque el diablo, el enemigo, trata una y otra vez de tirarnos lazos para que enredarnos y para que no podamos avanzar en nuestra vida cristiana. Denn der Feind möchte ein und einmal mehr immer wieder diese Seile der Sünde uns umstricken, damit wir nicht vorwärts gehen können. Entonces vamos a ver 4 pasos que nos van a ayudar a nuestra libertad. Und wir möchten jetzt 4 Schritte anschauen, wie wir in Freiheit leben können. Primer punto es enfrentarse a la realidad. Das erste ist, stelle dich der Realität. Primero es reconocer mi condición como está, Zuerst personal. muss ich erkennen, wie ich stehe. Yo primeramente ser sincero con uno mismo. Und das erste ist, dass wir einfach ehrlich sind, schonungslos ehrlich mit uns selbst. De nada sirve que yo me engañe, yo digo estoy bien, Es nützt dir nichts, wenn du einfach sagst, mir geht es gut, mir geht es gut. cuando vine atado y salgo de la iglesia otra vez llevándome la atadura otra vez. Wenn ich gekommen bin und ich bin gebunden und ich gehe aus der Gemeinde und ich bin wieder gebunden. Y estamos aquí para que el Señor nos liberte totalmente, hermano. Und wir sind hier, damit Gott uns wirklich frei Amen. macht. Amen. Yo no sé qué índole, sea una amargura, sea falta de perdón, sea una relación que estás peleado con alguien. Es kann so vieles sein, es kann Bitterkeit sein, es kann auch Unvergebenheit sein oder dass du eine Beziehung hast, wo du nicht rein bist, die dir nicht gut tut. Pero el Señor quiere romper esas cadenas. Aber Gott möchte diese Ketten zersprengen. Y acá primera de Juan 1:9 dice, si confesamos nuestros pecados, Él es fiel y justo para perdonar nuestros pecados y limpiarnos de toda maldad. 1. Johannes sagt, doch wenn wir ihm unsere Sünden bekennen, so ist er treu und gerecht, dass er uns vergibt und uns von allem Bösen reinigt. Cuán importante es confesar nuestras faltas. Wie wichtig ist es, dass wir bekennen können, unsere Fehler. Eso nos va a traer un alivio, una liberación a nuestras vidas. Das gibt unserem Leben Freiheit, wenn wir bekennen. Quizás confesar a tu hermano que una falta que le hiciste. Vielleicht musst du deinem Bruder irgendeinen Fehler bekennen, den du gemacht hast. O aceptar que ellos te corrijan. Oder du musst akzeptieren, dass jemand anderes dich korrigiert. Eso es enfrentarnos a nuestra realidad. Das bedeutet, dass wir uns stellen der Realität. Porque todos nosotros vamos a hacer errores. Denn du und ich, wir machen immer wieder Fehler. Importante es qué hacemos, cómo reaccionamos a estas situaciones. Wichtig ist jetzt, wie reagieren wir in solchen Situationen. Sino que cada vez que suceden cosas así, tú te puedas ser libre, tirar todas esas cosas para que puedas caminar en libertad. Und immer, wenn wieder solche Situationen kommen, dann ist es wichtig, dass du es lernst, wirklich immer wieder richtig zu reagieren, damit du frei sein kannst. El segundo punto que vemos o paso es aceptar la verdad de Dios en nosotros. Der zweite Schritt ist, dass wir akzeptieren die Wahrheit Gottes über uns. Como dije anteriormente, yo tomo la palabra de Dios So wie ich vorher gesagt habe, nimm das Wort Gottes y yo obedezco a su palabra. und ich will ihm gehorsam sein. Yo creo que Jesús murió por mí Ich glaube, Jesus ist gestorben für y que Él mich perdonó mis pecados. und er hat meine Sünden vergeben. Por eso yo voy a perdonar a mi hermano, a la persona a mi lado, aunque lo sienta o no lo sienta. Darum werde ich vergeben meinem Bruder, meiner Schwester, egal ob ich es fühle oder nicht. Que puedas perdonar a tu jefe, Du kannst auch deinem Chef vergeben, a aquellos que te han dañado, que te han ofendido, all denjenigen, die dich beleidigt haben, a tu vecino que pone la música muy fuerte. deinem Nachbarn, der immer die Musik so laut lässt. Necesitamos el amor del Señor. Wir brauchen die Liebe Gottes. Necesitamos perdonar y tomar esos pasos de obediencia. Und wir brauchen, dass wir einander vergeben und diese Gehorsamschritte gehen. Estos son pasos que nos llevan a caminar en la libertad de la verdad de Cristo. Das sind Schritte, die uns helfen, damit wir in dieser Freiheit von Jesus leben können. Amen. El tercer punto, invierte en relaciones sanas.
Und der dritte Punkt ist, investiere dich in gesunde Beziehungen. Santiago 5:16 dice, confiesen sus pecados unos a otros y oren unos por otros para que sean sanados. Jakobus 5,16, vergebt einander eure Schuld und betet füreinander, damit ihr geheilt werdet. Cuán importante es poder confesar a veces cosas que no queremos contar a nadie. Es tut so gut, dass wir manchmal Dinge bekennen können, die wir eigentlich niemandem sagen möchten. Debilidades. Schwächen. Que tú quizás te puedas acercar a un líder y contar cuáles son tus debilidades. Vielleicht kannst du zu deinem Leiter gehen und ihm bekennen, was sind deine Schwächen. Y cuando confesamos delante de Dios y con nuestros hermanos, eso nos hace libres, eso nos sana. Und wenn wir bekennen vor Gott und vor den Geschwistern, dann werden wir heil und frei. Nuestro corazón es sanado. Unser Herz, es wird geheilt. Y qué hermoso poder estar aquí en una familia donde Dios nos ha plantado. Und wie wunderbar ist es, dass wir hier eine Familie haben, wo Gott uns gesetzt hat. Somos una familia espiritual Wir sind eine geistliche Familie, para ayudarnos mutuamente. damit wir uns helfen können. Y cuando alguien está pasando un tiempo difícil, Und wenn jemand durch eine schwierige Zeit geht, ahí está tu hermano a tu lado para ayudarte, para motivarte. dann gibt es einen Bruder an deiner Seite, eine Schwester, die dir helfen. Quizás para exhortarte con amor. Vielleicht musst du auch ermahnt werden mit Liebe. Pero de esta forma nosotros somos fortalecidos y sanados. Aber so können wir wachsen und wir können frei und gesund werden. Qué privilegio tenemos nosotros aquí en la iglesia de poder abrir nuestros corazones. Wie wunderbar ist es, dass wir hier in der Gemeinde mit Vertrauen wirklich unser Herzen öffnen können. Pero también la Biblia nos enseña que seamos sabios a quienes y con quienes nosotros compartimos esos problemas o situaciones en nuestras vidas. Aber die Bibel sagt uns auch, wir sollen weise sein, mit wem, dass wir diese Geheimnisse teilen. Por eso siempre le recomendamos que vayas a un líder o a tu pastor, a una persona de confianza. Und darum raten wir immer den Menschen, geht zu einem Leiter oder zum Pastor, wirklich zu einer Person, die vertrauenswürdig ist. Hay relaciones que también nos pueden llevar por mal camino. Es gibt Beziehungen, die können uns führen auf falsche Wege. Hay relaciones que nos pueden atar y nos pueden alejar del Señor. Es gibt Beziehungen, die können uns wegführen von Gott und die können uns auch binden. Quizás personas no cristianas que quizás te alejan de la fe en Cristo. Das sind vielleicht Menschen, die Gott nicht kennen und sie ziehen dich von Gott weg. Y tenemos que ser sabios con quien nosotros compartimos nuestro tiempo, nuestra vida. Und darum müssen wir weise sein, mit wem wir die Zeit unseres Lebens verbringen. Llevarles el Evangelio, Dieses Evangelium weitergeben. pero no dejarnos influenciar por ellos. Wir sollen den Menschen das Evangelium geben, aber uns nicht beeinflussen lassen von Pero quiero ihnen. aconsejar a cada uno de ustedes Aber ich möchte euch allen den Rat que geben, puedas tener una persona, un amigo a tu lado, a quien tú puedas confiar las cosas más íntimas. suche dir einen Freund, dem du wirklich die Dinge deines Herzens anvertrauen kannst. Los que están casados tenemos el privilegio de tener nuestra esposa, nuestro esposo, amén. Diejenigen, die verheiratet sind, wir haben das große Privileg, einen guten Freund zu haben. Y espero que lo hagas. Und ich hoffe, dass du das machst. Pero también para los solteros, que tengas un amigo en quien tú puedas compartir tu fe en tu crecimiento espiritual. Aber auch für alle Singles ist es wichtig, dass du jemanden hast, wo du deinen Glauben aufbauen kannst. Eso te va a ayudar muchos a no volver a caer, quizás en pecados antiguos donde una y otra vez antes caías. Und das wird dir helfen, damit du nicht immer wieder in die gleichen Sünden fallst von früher. Quizás en pecados inmorales, Vielleicht sind das unmoralische Dinge, cosas que traíamos del pasado. Dinge, die wir von früher mitgebracht Pero haben. con una persona, una buena relación a nuestro lado, nos va a ayudar a poder crecer juntos en la fe. Aber mit einer guten Beziehung, mit einem guten Freund an der Seite wird das uns helfen, damit wir wachsen können im Glauben. Me alegro mucho de ver siempre los jóvenes juntos como hermanos en todos lados. Und ich freue mich immer, dass ich die Jungen immer zusammen sehe, so wie eine Familie. Muchas veces inseparables. Und man kann sie nicht trennen. Y yo digo, pero eso les ayuda a crecer a ellos en la fe. Aber das hilft euch, dass ihr Amen. wachsen könnt im Glauben. Y creo Amen. que también nosotros como adultos Aber auch wir als Erwachsene, tenemos que aprender, hermanos, wir können von ihnen lernen, a no aislarnos,
dass wir uns nicht isolieren. Quizás con otros matrimonios juntos compartir nuestra fe. Und dann ist es wichtig, wir können andere Ehepaare suchen und gemeinsam den Glauben Y teilen. juntos para que nadie quede aislado, Und gemeinsam vorwärts gehen, dass niemand isoliert como ist una gran familia. als Familie. Aprendamos a tener comunión unos con otros. Wir sollen lernen, Amen. Gemeinschaft zu haben. Amen. El cuarto punto, arriésgate a ser auténtico. Und der vierte Punkt ist, riskiere es echt zu sein. Que es algo que más nos cuesta a nosotros. Das ist ein bisschen schwierig. Muchas veces queremos mostrar la cara bonita, ¿cómo estás? Wir möchten sehr oft einfach nur unser gutes Gesicht, Sonntagsgesicht Y zeigen. nos ponemos una linda sonrisa, ¿me va bien? Und wir setzen ein schönes Lächeln auf und wir sagen, es geht mir gut. Pero ahí nosotros tenemos que aprender a ser auténticos. A veces cuando estamos mal, decir lo que estamos pasando. Aber wir müssen lernen, einfach ehrlich zu sein und wenn es uns schlecht geht, zu sagen, was los ist. Porque ahí vamos a poder crecer. Denn nur so können wir wachsen. Ahí van a poder levantarse amistades genuinas y profundas. Denn so können wirklich tiefe Beziehungen entstehen. Y cuando estás enojado con una persona o que te molestó, puedes ir a ella y hablar con ella. Und wenn du dich gestört fühlst von einer Person oder wenn du beleidigt bist oder böse mit einer Person, dann hast du die Freiheit, zu dieser Person zu gehen und mit ihr zu sprechen. No hagas cara de limón, te das la vuelta y me voy enojado, ofendido. Mach nicht einfach ein Zitronengesicht und dreh dich um und schau weg auf die andere Straßenseite. Ora, pídele al Señor Bete zu Gott y habla con la persona. und sprich, konfrontiere die Person Ponte a cuenta con ellos. und mach reinen Tisch. Y muchas formas o patrones que una y otra vez aparecen en nuestras vidas. Und da gibt es immer wieder so Gewohnheiten in unserem Leben. A veces porque en el pasado todavía nosotros no hemos puesto relaciones en orden en nuestra vida. Und das ist, weil wir vielleicht in der Vergangenheit Beziehungen noch nicht bereinigt haben. Quizás estás peleado con tu madre, con tu padre o tu hermano. Vielleicht bist du im Streit mit deiner Mutter, mit deinem Vater oder mit deinem Bruder, mit dem leiblichen Bruder. Y eso va una y otra vez a surgir en tu vida. Und das kommt immer wieder auf dein Leben zurück. Y eso te vas a pelear con tu hermano de la iglesia. Und genau so wirst du auch streiten mit deinem Bruder in der Gemeinde. Por eso el Señor nos llama a que pongamos en orden también nuestro pasado. Und darum ruft uns Gott, dass wir unsere Vergangenheit in Ordnung bringen vor ihm. Quizás hoy ya algunos han muerto, no puedes poner todo en orden. Vielleicht sind einige von den Menschen schon gestorben und du kannst es nicht mehr in Ordnung bringen. Pero una cosa puedes hacer, Aber etwas kannst du tun. perdonar. Du kannst ihnen vergeben. Perdonar y soltar. Vergib und lass Que tu los, corazón esté libre. damit dein Herz frei Que wird. puedas experimentar la libertad de Jesús en tu vida. Damit du die Freiheit von Jesus in deinem Leben erleben Que puedas kannst. estar libre para que el Espíritu Santo, la unción pueda fluir a través de tu vida. Damit du wirklich frei werden kannst, damit der Geist Gottes durch dich fließen Y kann. muchas veces esas pequeñas zorras son las que impiden que la presencia del Señor fluya en nuestras vidas. Und sehr oft sind es wirklich diese kleinen Füchse, die verhindern, dass die Gegenwart Gottes durch dich strahlen kann. Que el Espíritu Santo pueda estar reinando en nuestras vidas. Es möge so sein, dass der Heilige Geist in unserem Leben regieren kann. Jesús dijo, el Espíritu del Señor está sobre mí. Jesus hat gesagt, der Heilige Geist, der Geist Gottes ist auf mir. La unción de Dios está sobre mí. Die Salbung Gottes ist auf mir. Y Él quiere que también esa unción, ese Espíritu esté sobre tu vida. Und er möchte, dass dieser Geist nicht nur auf ihm ist, sondern auf jedem von uns. Cuando la unción de Dios está sobre nuestras vidas, Denn wenn die Salbung Gottes über deinem Leben ist, todo yugo se rompe. dann jedes Joch wird Toda cadena zersprengt. cae. Jede Kette Porque es el zersprengt. poder de Dios en nuestras vidas. Denn es ist der Geist Gottes, der Freiheit bringt. Amen. Esa es mi oración, hermanos. Und das ist mein Gebet, liebe Que el Geschwister. Espíritu de Dios repose sobre cada una de nuestras vidas. Damit der Heilige Geist wirklich ruhen kann über jedem von uns. Que la presencia de Dios cuando entres aquí te abraces con un hermano, las cadenas caen. Damit du Amén. hier hineinkommen kannst und dass du einen Bruder umarmen kannst und dass dann alles explodiert, weil die Ketten zersprengt werden. Porque el Señor está sobre tu vida. Denn der Herr ist hier. Segunda de Corintios 3:17 dice, pues el Señor es el Espíritu, y donde está el Espíritu del Señor, allí hay libertad.
2. Korinther 3,17, denn der Herr ist Geist und wo der Geist des Herrn ist, da ist Freiheit. A esa libertad el Señor nos quiere llevar, querida iglesia. In diese Freiheit möchte Gott uns führen, liebe A esa Gemeinde. nueva dimensión de libertad In eine neue Dimension von Freiheit. que el mundo no conoce. Das ist etwas, das die Welt nicht Pero kennt. cuando ellos lo vean en tu vida, Aber wenn sie es sehen in dir, van a decir, ¿qué es eso? Yo también lo quiero. dann werden sie sagen, was ist das? Ich möchte das auch. Ayer también tuve yo inesperadamente una charla que no la esperaba. Gestern hatte ich ein Gespräch, das ich nicht erwartet habe. Y fui al peluquero, como le llaman, barbero. Ich bin zum Coiffeur gegangen Y los dueños de este negocio son, creo, musulmanes. und die Besitzer von diesem Frisierladen, sie sind Moslems. Y este joven tiene 31 años. Und da war ein junger Mann, er war 31 Y empezamos a hablar. und wir haben begonnen zu Y de sprechen. repente yo sentí como el Espíritu Santo estaba obrando y él estaba muy abierto. Und plötzlich habe ich gespürt, dass der Heilige Geist gewirkt hat und er war sehr offen. Y él dice, empecé a hablarle de Dios y de todo. Dice, yo también estoy buscando esa verdad, esa libertad que no encuentro, dice. Und dann hat er einfach gesagt, ich bin auch am Suchen und ich suche eine Freiheit, die ich einfach nicht finde. Y tuve la oportunidad de hablarle de Jesús, que en Jesús tenemos todo lo que necesitamos. Und dann hatte ich die Möglichkeit, ihm zu sagen, in Jesus haben wir alle Freiheit, die wir brauchen. Y fue un momento como yo sentía que el Espíritu Santo obraba en su corazón. Und ich habe gespürt, dass der Heilige Geist gewirkt hat in ihm. Y me fui tan contento a casa, digo, Señor, esos son los momentos, kairos, que tú preparas para que nosotros demos testimonios tuyos. Und ich bin sehr zufrieden nach Hause gegangen, weil ich habe gesagt, danke Herr, dass ich gehorsam sein durfte und dass ich merken durfte, dass du wirken willst. Y Dios te quiere usar a ti también, Und Gott en el lugar möchte donde uns alle estés, brauchen, da wo wir sind. que de repente son oportunidades que Dios te da para que hables a otros de Jesús. Denn manchmal gibt dir Gott so Gelegenheiten, spezielle Gelegenheiten, wo du weißt, dass du sprechen Para que sollst. transmitas esa libertad, ese amor que solamente en Jesucristo está. Damit du diese Liebe und diese Freiheit dem anderen weitergeben kannst, die man nur in Jesus findet. Jesús dijo, así que si el Hijo los libertare, serán verdaderamente libres. Und Jesus hat gesagt, wenn der Sohn euch frei macht, dann seid ihr wahrhaft frei. Dios quiere que vivamos en esa libertad. Jesus möchte, dass wir in dieser Freiheit leben. Esa es la buena noticia, que no tenemos nada que ocultar. Das ist die gute Nachricht, wir haben nichts zu verstecken. Hoy es el tiempo de la gracia donde estamos proclamando la libertad de Jesús. Heute ist die Zeit der Gnade, wo wir wirklich das Werk von Jesus proklamieren können. Esta noche, hoy, es tu día. Es ist heute dein Tag. Si viniste en esta tarde con alguna atadura, alguna cosa que vienes trayendo de años, Vielleicht bist du gekommen und du hast irgendeine Gebundenheit, die du seit Jahren mit dir schleppst. Dios quiere a través de su Santo Espíritu que seas libre. Dann möchte Gott durch seinen Heiligen Geist, dass du frei wirst. No importa qué cosa sea, pero que tú la puedas deponer a los pies de la cruz de Cristo. Es spielt keine Rolle, wie schlimm es ist. Du kannst alles vor Jesus bringen. Quiero invitarles, querida iglesia, que se pongan de pie Und ich möchte euch jetzt bitten, dass ihr aufsteht. y que puedas cerrar tus ojos ahí Bitte donde schließe doch estás. deine Augen. El Espíritu Santo nos ha estado hablando Der Heilige Geist, er spricht zu uns. y Él quiere que tú no salgas de esta puerta así como entraste. Und er möchte nicht, dass du hier hinausgehst, so wie du gekommen bist. A veces pueden ser pensamientos negativos sobre otras personas y eso ya nos está atando. Manchmal sind es nur negative Gedanken über andere Personen und das bindet uns schon. Y que podamos soltar eso. Und wir müssen das loslassen. Tú sabes lo que está en tu corazón. Und du selbst weißt, was in deinem Herzen Que ist. puedas decir, Espíritu Santo, muéstrame Und du kannst jetzt sagen, Heiliger Geist, zeige es mir. toda cosa que me ata, todo hábito mal, toda modalidad, toda conducta pecaminosa, la quiero poner ahora delante de ti. Und ich möchte alles, was schlecht ist, was irgendwie einen negativen Einfluss hat auf mich, ich möchte es vor dich bringen. Cosas que durante años he tratado de ser libre y no puedo.
Und es gibt Dinge, wo ich seit Jahren frei werden möchte, aber ich kann es einfach nicht. Pero Jesús te dice en esta tarde, deja que mi espíritu repose sobre tu vida y toda cadena va a ser rota en el nombre de Jesús. Aber Gott sagt dir heute Abend, lass es zu, dass mein Heiliger Geist auf dir ruht und du wirst frei werden. Mientras mantenemos nuestros ojos cerrados, Während wir die Augen geschlossen halten. quiero preguntar cuántas personas hay que dicen yo necesito un toque del Espíritu Santo sobre mí. Möchte ich jetzt einfach fragen, wie viele Personen sind hier, die sagen, ich brauche diese Freiheit. Yo necesito que Dios me libere de una u otra forma, falta de perdón o lo que sea. Ich brauche, dass Gott mich befreit von irgendetwas in meinem Herzen. Levanta tu mano bien alto Dann al Herr, Señor. hebe en doch esta jetzt bien. deine Hand zu Gott. Gracias por todas esas manos que se levantan. Dios las ve, el Espíritu Santo la ve. Gott sieht deine Hände. Y vamos a orar, vamos a pedirle al Señor que descienda con su unción. Und wir möchten jetzt Gott bitten, dass kommt mit Y seiner vamos Salbung. a pedir que esas cadenas sean rotas, esos yugos sean rotos en el nombre de Jesús. Und wir wollen jetzt gemeinsam beten, dass diese Ketten fallen. Gracias te damos, Padre Santo, en esta noche. Vater, wir danken dir an diesem Abend. Gracias por tu Espíritu Santo que ha descendido sobre nosotros, sobre tus hijos. Danke für deinen Heiligen Geist, der gefallen ist auf deine Kinder. Padre, tú ves cada mano de cada hermano levantada. Und du siehst jede Hand, die erhoben worden Y ist. Espíritu Santo, te pedimos ahora, desciende con poder. Und wir bitten dich jetzt, Heiliger Geist, komme mit deinem Feuer. Y ahora en el nombre de Jesús, Und im Namen Jesu todo yugo es roto en el nombre de Cristo. proklamieren wir jetzt, dass jedes Joch zerbrochen ist im Namen Jesu. Proclamamos que toda cadena es rota de falta de perdón. Wir proklamieren, dass jede Kette zerbrochen ist der Unvergebenheit. Toda relación ahora declaramos, ahora reconciliación. Alle Beziehungen, die kaputt sind, wir predigen Wiederherstellung. Declaramos que somos libres en el nombre de Und Jesús. wir proklamieren, dass wir frei sind im Namen Jesu. Libres por la sangre de Cristo. Frei durch das Blut Jesu. Libres por el poder del Espíritu Santo. Frei durch die Kraft des Heiligen Geistes. Y ahora recibimos sanidad. Dile, recibo ahora, Señor. Recibo restauración sobre mi vida. Und sage jetzt einfach mit deinen eigenen Worten, ich danke dir, dass ich jetzt Wiederherstellung empfange. Si lo necesitas para algún integrante de tu familia, lo puedes hacer como representando a alguien de tu familia. Und vielleicht ist es auch, dass du da bist für jemanden anders von deiner Familie, dann kannst du das auch tun. Es un momento donde el Espíritu Santo está ahora trayendo libertad, rompiendo cadenas. Und der Heilige Geist möchte jetzt wirklich Ketten zerbrechen im Namen Jesu. Y ahora declaramos esa libertad en el nombre de Jesús. Und wir proklamieren Jesu Freiheit jetzt. Gracias, Espíritu Santo, ahora. Ich danke dir, Heiliger Geist. Y ahora en el nombre de Jesús echamos fuera todo espíritu, Señor, de falta de perdón y de reconciliación. Und wir widerstehen jetzt im Namen Jesu dem Geist der Unvergebenheit. Toda culpa ahora echada fuera en el nombre de Jesús. Alle Schuldzuweisung muss jetzt weichen. Y declaramos que somos libres por la sangre de Und wir Jesucristo. proklamieren, wir sind frei durch das Blut Jesu. Declaramos, Padre, que en ti somos libres de toda culpa, Señor. Und wir proklamieren, wir sind frei von jeder Schuld. Y te pedimos que tú desciendas ahora con toda tu plenitud de tu espíritu. Und wir bitten dich, dass du jetzt kommst mit deiner Freiheit. Levanta tu voz ahora en el nombre de Jesús y empieza a dar las gracias porque eres por esa libertad que Él te está dando ahora. Erhebe jetzt deine Stimme und beginne ihm zu danken für die Vamos a Freiheit, die clamar er dir en el jetzt nombre de gibt. Jesús. Mach es im Dale Glauben. gracias. Sag ihm Gracias te Danke. damos. Sag ihm Danke. Gracias, Espíritu Santo, Ich danke dir, Heiliger por la Geist. libertad que estás trayendo en el nombre de Cristo. Ich danke für die Freiheit, die du bringst im Namen Si Jesu. estás al lado de tu esposa, empieza a orar por ella, empieza a bendecirla, declara esa libertad de Cristo. Wenn ihr als Ehepaar da seid, dann könnt ihr gemeinsam El füreinander Espíritu beten. Santo está aquí moviéndose. Der Heilige Geist, der ist hier und er bewegt Gracias te sich. damos y te bendecimos. Wir danken dir, Heiliger Geist. Gracias, Espíritu Santo. Danke, Heiliger Geist. Levantamos tu nombre en alto Und wir erheben deinen Namen y ganz te hoch. decimos, Und wir sagen dir, tú Herr, eres el Rey de Reyes y Señor de Señores. du bist der Herr der Herren, der König der Könige. En ti somos libres, In dir sind wir frei. libres por la sangre de Jesucristo de Nazaret. Frei durch das Blut Jesu Christi von Nazareth. Amén. ¿Cuántos les dan un Amén. aplauso grande, grande al Señor en esta Geben wir dem tarde? Herrn einen Applaus.
Vielen Dank, dass du heute dabei warst. Muchas gracias por haber estado con nosotros Wir hoffen, dass du Jesus besser kennenlernen konntest. y esperamos que hayas podido conocer mejor a Jesús. Wir würden uns auch freuen, von dir zu hören. Nos alegraría mucho de escuchar de ti Auf unserer Website findest du die y Kontaktmöglichkeiten. en nuestra página principal vas a encontrar todas las posibilidades. Wenn du denkst, dass solche Botschaften auch für andere ein Segen sein könnten Si tú piensas que estos mensajes pueden ser de gran bendición para otras personas oder du unseren Dienst unterstützen möchtest, o quieres apoyar nuestro ministerio, dann bete doch für uns. entonces ora por nosotros. Du hast auch die Möglichkeit, praktisch zu geben, También tienes la posibilidad de estar apoyando de una forma práctica über Twint, online oder natürlich auch über SMS. a través de Twint, online o por supuesto de SMS. Vielen Dank nochmal, dass du dabei warst. Muchas gracias por haber estado con nosotros. Gott segne dich wunderbar Dios te bendiga ricamente und brauche dich und mich zum Segen für noch viele y Menschen. te use a ti y a mí para que muchas personas puedan conocer.